Yang kedua, makkeda gurutta iya ayat ewe, wedding to yasengngi ayat pappalampe umuru, tausahakangngi baca namo mani ciceng, pura massempajang subuh sibawa massempajang mangaribi. Aga ise'nero? Takkappoi telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Siapa itu? Nabi Muhammad. Kenapa Muhammad? Azizun alaihi ma anittum, bettuanna sarana tauwe, maladde napusara. Itulah Rasulullah. Maladde napusara sarana tauwe, aja tagilingi. Sarana te purio, riona te pusara. Siriati asenna. Iya ko siriati di bola ko idi, de gaga asolangeng lino ahera ina siriati. Iseng-isengngi siriati, isengngi siriati, siriatinna. De napaja siriatinna, digi na manyameng nyawana mite bali bolana madeceng. De na manyameng, melli te oto namo kalasso-kalassona menaponi, pip, pip, pip. Nasa, ih, wangkalingamu. Tero, napadana coba mi tauwe. Wangkalingamu naseng pada nato ko pujiangnge. Massumbang sibali bolana ko masigi teppu asenna. Matesi nasai. Pada manato ko pujiangnge. Mama nate teppu, teppu aseng. Mu mana massumbang tauwe. Teppu asenna naseng to kapujiang. Assumbang toni. Teppu te asemmu, berat genna ko dua kapujiang. Manakka manamu massumbang te teppu asenna teppu kapujiang. Ternyata pale tau nakenna siriati. Hati-hati ki, Bu, abalana siriatie. Aga naseng Nabitta? Al-hasadu, iya siriatie, ya'kulul hasanat, nanre decengnge. Kama ta'kulun narul hatab, pada-pada akkanrena apie ri aju marakkoe. Bettuanna, appalang haji, mo haji purada, cappu to nanre. Degaga talolongeng matu, abbere jamaketta, puasata, sekketta, semua termakan. Kenapa? Itulah penyebabnya kalau orang kena iri hati. Tapi Nabi Nappetotoreng Puang Allah Ta'ala hadere maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae, dellengngakatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi aga matu orampe yewe engka tu mancaji bokong lo ridi maneng, sehingga to pada makkacoe okko Nabitta, mammagi-magi na to pada salama lino ahera, insyaallah. Salawat beserta salam lo ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, engka tu seddi tanra pappoji lo ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah maulid engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peringatan maulid ini seddi tanra mappoji lo ri Nabitta. Nasaba meloki toli-toli madeceng yampe kedona Nabitta gangkanna yaccueri. Narampe Nabitta na haddese'na makkada, "Man ahya sunnati," nigi-nigi to patuwoi sunnahku, termasuk banyak berselawat, ya. Napoji rampe-rampe Nabitta. Makkeda Nabitta, "Faqad ahabbani." Sitongeng-tongenna iya tauwe tu napojika, naseng Nabitta. "Wa man ahabbani," nigi-nigi pojika, naseng Nabitta, "kana ma'i fil jannah," sibawaka matu tama ri suruga pammasena. Seterusnya, iyaro ale malebbina Nabitta, Puang Allah Ta'ala suroki maccoeri. Iya. Sehingga de'na gaga keraguan ri pallawangetta ri seseta makkeda, iyaro ko Nabitta yaccoeri manessa ga laleng asalamakeng, insya Allah. Nasaba Puangnge jellokekki. Denre aya'e ubaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja. Nah, iyaro yasengnge maccoe, de'to namesti pada-pada. Apa iyako meloki pappada-pada Nabitta, yakinga de' tullei. Contoh, sempajang penninna Nabitta, iyako matekkoi patajang, matekko patajang. Iyako matekko-tekkomi 5 jang, Iya ko de namatekko, 6 janna. Yakinga idi maneng termasuk iya. Depa nengka seddi to moto massempajang penni patajjang, inaro mariawa yala. Iya. Nah, mungkin ada yang bertanya, "Iya ko makkeda 6 janna, kegana wettu kira-kira Nabitta nassempajang penni?" Maega sesanna siselletta pahangi, nasengngi sempajang penni mappammula pi tette 1. Padahal de, iyatu sempajang penni, assala purai tauwe massempajang issa, weddinni mattahajju. Laisunnakemmi jolo matinro. Contoh, poleki masigi'e, lettuki bola tette 8. Sekalinna puraki manre, to lewu-lewu, tedde paringerrangnge. Sekalinna nangnge tappa talingaki appakana naikkingi namo, talingaki tette 10, sudah boleh bertahajud. Sudah bisa. Iya. Jadi namo tette 10, tette 9, weddikki mattahajud tu. Sunnakemmi jolo matinro, bettuanna makanja ko to matinro jolo. Supaya magai tennangngi ro pura istirahat pemikirangnge. Weddingngi makanja khusyukna sempajangnge, de namega bali-bali, de namega gali-gali ro pemikirangnge. Apa taperhatikan gare, iyana to pura majjama tu, to pura majjama na de selesai jama-jamangnge na to massempajang, dua mi tipikkiriki, ko tania jama-jamangnge nangnge pura jama siba melo jama. Apalagi ko dena selesai. Nah, makanya makkeda gurutta, aja mupakke bali jama-jamangnge sempajangnge. Yasengnge pakke bali jama-jamang, ipatoppo oringnge tolo massempajang. Dena wedding tania oring muingerang. Itu menaroko manasu, ya menaroko mallumpai, ya menaroko manu, itu begitu. Makanya disuruh istirahat, insya Allah. Kega engka sempajang pennie, sempajang tahajud e, iya mato sempajang penni, iyapa nawedding paja tau iya ko bangngi ko masigi e wettu subuh. Iya ko engka talinga tette 4, yaregi mangaji masigi e talinga, weddingki mattahajud. Iya. Iyako narampe Nabitta makkeda, iyako engka mattangang mattahajju tappa nengkalingai masigi e bang, terus. Iya, silalota mattahajju, tappa bangngi tauwe. Umpamanya maggini nasaba pura mate lampu, de nerissa makkeda tette siagani, iya dega masigi mangaji. Sekalinna pura kita kabbere makkoe, labani nangnge sirakang, tappa bangngi te masigi e. Makkeda Nabitta, palettui tahajjutta, nainappa segera berdiri ambil witir satu, walaupun satu rakaat. Na iya moko purani mawitiri okko masigi e, aja na tau witiri pemeng. Apa mega to salah paham. Nasa iya mupura mawitiri, de nawedding mattahajju. De. Iya ko engka tau mawitiri natinro, naoto mattahajju, na de nawitiri pemeng, okko itu alena Abu Bakar. Iyatu gau'na Abu Bakar iyatu, icocoki mate ko Nabitta. Makkeda Abu Bakar, kega wettu tau witiri idi? Makkeda iya mawitiri ka nappa matinro. Makkeda tosi di Umar, makkedana, alena sahabat Nabitta Umar, "Iyapo iya, dewa witiri ko de upura mattahajju." Nah, tanai pemeng Abu Bakar. Makkeda magi tosi di Abu Bakar, mawitiri memang nappa matinro. Makkeda Abu Bakar, "Wakkitaurengngi ko de utalinga." Iya, jakka manessa kasi de utalinga, de tona wawitiri, de tona wattahajju. Jadi mawitiri memang na, nappa matinro. Iya pale ko talinga ka, ya Rasulullah, tettekka mattahajju, neke de na mawitiri pemeng. Aga jawaban Nabitta? Iya, idi Abu Bakar termasuki tau matike. De nakkeda salako, de. Makkedami tau matike sai Abu Bakar. Pekko tosi pale di Umar. Makkeda sahabat Nabi tiaseng Umar, "Yapo iya de metto wassempajang witri ko de upura mattahajju, apa yakingnga makkeda motokka." Apa iya itu Abu Bakar. Onro tauna setangnge tu ko Umar, tabe Umar, onro tauna setangnge, namo sandala namini terutu setang. Iye, sahabat Nabi tu, iya ko engka tau lo malapor Umar, kesurupan anakku, nasengka tu sandalaku, male bawani ria. Iyana itu lao sandalakku de nalari. Nah, itu begitu hebatnya Sayyidina Umar. Jadi makkeda Nabitta, jadi idi nasa iya, de metto mau witri ko pura matahajud, Pak, yakin nggak makkeda moto ka? Makkeda Nabitta, iya tosi di Umar, tau matedde keyakinatta. Nah, itu dua mo laleng. Nah, jadi tuli lisu memang. Jadi itu tahajud e, Bu, maserro lebbi mi kokko tette 1, tette 2, apa magai malala wennie makurang rukka-rukka, makurang oni-oni. Tapi namo tette 1 kongke letto siapa aja bali bolata, letto na cocok. Apa iya wita makukkewe elektongnge, we, maderri siapa aja. Itu. Nah, ini penting Bapak yang hadir sini, teman-teman bikin ki hadiri. Seterusnya. Jadi, iyaro malebbi Nabitta me yacciori, yasengnge maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokka maki, tapi lalenna moyola. Jadi ko Nabitta moto massempajang penni, Nabitta moto massempajang penni 4 jang, idi moto massempajang penni 4 menne, itu sudah uswatun hasanah. Maccoeni tu asenna. De na mesti makkeda Nabitta massempajang penni 4 jang, musti 4 jang to idi. Manessa de tullei. Iya, apalagi ko matekkoni pole mangantara pabbotting, ai, namo sempajang loro esso jo to. Nah, ini saya ingatkan ini. Nah, sekarang, aganna mi yacciori Nabitta. Nomoro siddi mele yacciori ibadana. Magi ibadana Nabitta, tabe, maladde nappatu-patukang Nabitta tu sempajang lima wattue. Aja lalo ga mellai tau malasa lagi, de ga lalenna de nawedding massempajang. Malasa ki. Mo malasa tau iya to massempajang sesuai aturanna, atoro'na, bettuanna, iya ko de mulle tettongnge tudanni, iya de mulle tudangnge seumpamanya liwu ni, to, massempajang liwu, limatta kedo-kedo. Iya ko de nanulle kedo-kedo limae, matae de pakedo-kedo. Iya ko matae de to nagana kedo, yobbi manipu i malo massempajangekki. Apa mateni? Kamakero. Mo pekko rajinna jama-jamangnge aja lalo tella sempajang lima wattue, Pak. Apa ina te, ina te sempajang lima wattue de tapagau ipada salama. Degaga barakka talolongeng ri lalenna dalletta, atuo-tuongetta. Iya. Makanya Nabi mengatakan yang membedakan kita dengan orang-orang kafir itu adalah apa? Sempajangnge. Iya. Nah, lebbi pakanja'na sunna'na Nabitta nakkelorengngi sempajang lima wattue, ipasilennereng okko masigi'e. Nih. Nappani dega alasang. Ko witai eganna tau ilalenna masigi'e, Pak, iye we. Iye, 50 mo persen hadere makkunraie. Maroani bere jamae. Iye, jadi aja na mammaulu bawang, te talau mai. To? Makanja tu makkunrai burane lo masigi'e. Kanjakenna ko to lo masigi'e. De, taperhatikangngi. Kanja'na tu ko to lo masigi'e, jokkata aje kanang lolong appalang, aje kiri, gugur dosa. Jadi semakin mabela tu bolata pole masigi, semakin mega appalang, semakin mega dosa taddenne. Ya, jadi kanja'na cecenneki jolo. Purumi, Pak, ko mabelai. Itu, nah, itu kanja'na. Itu situ kokkoi bolata, apa engka tu makkukke tu lele podangi tauwe. Makkeda, "He, idi makkunrai malebbi okko, boleh okko makkunrai okko masigi itu." Tabe. Detto sedding iya, yakini ladde iya tu kongka to massempajang okko bolana tepat waktu. Iye, makkeda lakkena made massempajang settermi aja jolo nappa tette 1. Made massempajang loro settermi jolo masennang. Mega decenna sebenarnya idi makkunrai ko tollo masigi e. Iya. Memang Nabitta pura nacceang makkunrai, jadi nacceangngi makkedami malebbi makkunrai okko bolae na iya okko masigi e. Magai wettuero de na amang kampongnge. Iyaro kapere'e tuli lele sappai makkunrai. Jadi makkeda Nabitta idi makkunrai aja na jolo mulo masigi e, de na amang kampongnge. Nah, iyaro saba'na ro. Makkukewe amanni kampongnge. Makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'ukum al masajid," aja muacciangngi makkunrai-kunraimmu lao ri ri bolana Puang Allah Ta'ala. Bettuanna makanja'ni makkunrai lo masigi, apa amanni kampongnge. Iya. Nah, seterusnya sining tomatoa malebbi engkae hadiri. Kanja'na tu ko tollo mabbere jama, iya ko engkaki makura-kura bacata. Iye, makura bacata. Natollo masigi e, natakko nabacai Po Imang megai ga aya'na, silampaga, dua lampaga, lolongeng tokki appala dua lampa, iyako loki mabbere jama. Nah, itu kanja'na. Yang ketiga, iyako degaga paddoangeng tapala, makanja tollo mabbere jama. Apa magai, iyaro mallari ade'ni di okko masigitta, ya, makkeda ko to pura massempajang, mawiriti jolo, nappa melo doang Po Imang. Detto nawaji iyaro makkeda, musti macceki, tapi makanja ko to maccoe, iyako maddoangi Po Imang. Ya, makanja to maccoe. Aga kanja'na nasaba iyaro Po Imang mega paddoang napala. Iya, mega paddoang napala. Na iyatu yasengnge paddoang Bapak Ibu tabe, de nawedding dipandang-pandang enteng itu paddoangengnge. Puang Allah Ta'ala suroki mello doang. Iya, sampai makkeda Nabitta, "Ad-du'a'u silahul mu'minin." Iyatu paddoangengnge senjatata idi to mateppe'e. Iya. Orang bisa selamat dari musibah barakka'na paddoangengnge. Bayangkan. Bahkan orang bisa dipanjangkan umurnya karena berkah doa. Makkeda Nabitta, "La yaruddul qada illa du'a." Degaga wedding mubai pappetotona Puangnge kecuali melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Nah, "La yazidul birri illa umri." Ya, bahkan makkeda Nabitta, degaga wedding palampe ri umuru'e kecuali appedeceng padatta rupa tau. Jadi ini penting Bapak Ibu yang hadir. Jadi itu yasengnge mello doang, de nawedding dipandang-pandang enteng. Makanya idi to makurangnge bacata, dega paddoang tapala, laoki masigi, iya naddoa Po Imang, maccio toni yakkalimatta, idi makkunraie cukup dalam hati mengatakan amin. Idi buranewe wedding massu saddatta, tapi aja na maladde. Cukup makkeda bawang amin. Makkeda Nabitta, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri," iyatu to mello doangnge sibawa to makkamingnge pada lolongengngi appala pole Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta. Nah, itu kanja'na ko tollo masigi e. Iya. Mega mopa, termasuk kanja'na ko tollo masigi itu, iyako engka bombe'ta, ko to melo madeceng, isappai bombe'ta ko to tama masigi e. Newa sideppe. Tapi ko meloki siama-ama, purapi takabbere, nappaki maddeppe, de natu nakedo. Ko kada ongki abombekku jo, napura takabbere, ina pura takabbere, lebba tu ri sijata tu, de nakedo. Tajengi mini matu mabbere sella, iya ko melo mabbere sella kiri, alai di kanan. Tappa siduppani tu pakkite, "Assalamualaikum sappo." Tu majjama-jama jolo. Pada matoani tu. Jalalo, tu sala-sala gara-gara toddokeng. Rogi kitu, engkani tie mancaji bupati, terima gaji ulang-ulang mappulo juta, engka kidi de to sewa ada, rogi apa tu? Gara-gara gambar atau titi, mulai mo titi 5 taung. Rugi, Pak. Konangi naseng alena, Pak Desa, makkeda engka tau sisala benena, massara benena, ada kunyina tu yasa gara-gara toddo, kan itu matoddo. Nappana tu kapang tengkalinga. Gara-gara toddokeng, paja matoddo. Apa massarangi benena? Hati-hati ki. Dena kapang pada parru julupui. Iya. Bayangkan ibu ko to sisala bali bolata na bawang, to sisala, dena silele dalle e. Dena silele. Iya. Degaga bettuanna nang, dega isaro, iya ko to sisala tau mabbali bola, dega rugi matteru-teru, rugi. Iya. Jangankan makkeda otona, iya ko to sisala tau, namo pejjena siladde tokki lepe'i, iya ko to sisala mabbali bola. Tapi coba kira to siama-ama, we, maka je kanja, silele dalle e, melli motoro bali bolata, loki di melli helleng. Gitu. Mello pasae bali bolata ke mello sappo, tu meje lo pasae we. Paccue kapal kede, diga helleng kede, kamu hellekku. Lo mai. Tikanjana. Pura si melli kulkas, de tu le idi melli kulkas. Pabbuku esa na telli idi. Lo mani basi atoro, makkedia mabbuku esa sappo. Oh, buku 20, iya ko mattedde ta 10 ta kada iyana tu jaji. Iya ko siama-amaki contoh iyaro. Iyana tu nakkeda Nabitta, "Man arada ayyabsuta lahu fi rizqihi," nigi-nigi tau meloi seginiangeng dalle'na, "wa yunsa'a lahu fi asarihi," ilamperi umuru'na, "falyasil rahimahu," aja lalo gaga sisala-sala bettuanna pakanjakiwi assisumpungetta padatta rupa tau. Ite pae. Termasuk ya bali bolaku, alhamdulillah. Marepekeng ininra bali bolaku otoe, naiya silessurengnge monro Amparita. Apa iyaro silessurengnge deni te otoe, apa bali bola turi nakikere otoe. Kada wangkamu otona. Jadi, biasa engka minrang oto bu tette 2, magai, melomi mana benena. Iye, biasa tongka minrang oto tette 1, apa? Kecelakaan. Apa iyako kecelakaan ite, Pak, balana tu pangoto mi mallureng oto ko to kecelakaan. Iye, perlu tu pallempurekki, iye. Nakkoni tu monro perlu ladde te itulu ko kecelakaangngi. Wi, napuji mollureng ko to mattampu. Iyapa nasellurekki, narapi Amparita depa nimana, nasedde, opatterru pi lo Pangkajenne. Lettui Pangkajenne, de apa pa nimana, nasedde, wamba pi lo Pare-Pare. Lettu Pare-Pare, depa nimana, sekke pada ko palisu ko pemeng. Apa tu natajeng nimana, okko tona. Ini juga pemahaman keliru. Iya. Iya tu yasengnge sidekka, membantu orang pada saat dibutuhkan. Itu sedekah, mattungka sidekah itu. Ih, ko kecelakaan itu, weh, maderri kami lurengi. Saya sudah sering dapat itu. Engka pura nengka ko Amparita, Bapak yang hadir, leppoi kasi asi ure ibu e. De gaga melo male, Pak, massuni darekko inge'na. Nasemi mati. Di kami male, Pak, siaga tu itahang. Saya mau ke sekolah, tappa engka tahaka. Wih, perlu lah ni, pinri siga kasi. Ih, engka paggalung okko anu aga senna, pangoje, wettuero, natare otona, anakku enreki riwai. Ih, tajagai kasi ulunna, iya nakedo. Imenre kasi ero. Iya mana usalai rumah sakit, engka mani keluargana pole. Kedalai di Ustaz Lureng, maka iya, alhamdulillah. Ih, matterima kasih loppo, deni yulle mpala sini teman-teman bikin kiatiri. Iya. Ko matterima kasih tau e nakka tanapodo malampe umurutta, tanapodo masangena. Itu kan luar biasa. Iya. Nah, jadi iya ko to sisala, degaga, degaga tasaro, degaga. Mala biasa ko pak makkeda, iya nengka tau sisala bali bolana macenne, nengka anatta anak dara, tajangi, macawe monro lado tu. Iya. Apa iya kallolo e ko mellattu tu bali bola jo natanai. Makkeda magamoje ro, kede kega je nasi. Keru bali bolata nasendo e pallagang. Jadi nasa, ko iya aja na. Lettikko. Tolosi makkutana kursi wali, makkuturu pa bali sana, doi aja lalo. Ko le nangka nappamu mallaga, nappamu ilagai. Kede manengka nasedde ga to ne wasiajang ukku. Coba, Pak. Iya. Deka ku siama-ama tauwe, malang kasi di riwayat ro biasa narampe gurutta. Makkaring kasi di kampung, unru siama-amana tauwe. I, maggere bembe ukue. Makkedi, arengngi ulunna bali bola, pa napuji tu manre ulu bembe. Napate kelo koro siwali, lacco koro sai. Bali bola itu siwali macine ladda manre ulu bembe kasi. Nasu palette bani lokoro, macenne ro ulu bembe lisu loko punnana. Apa turi siangerang-erang tauwe? Iya mana ko de to siama, we, mu pejjena sila'na tokki lepa, apalagi kotona. Idi gaga bubu'na, Pak. Iya, malai ko mabbicaraki, nacacca tu nabitta sisala-salai, nacacca tu nabitta mappasisalai. Laing itu sisala, laing mappasisala. Iya ko sisala idi, iya ko mappasisala provokator asenna. Bicara ogina provokator tissemmo. Aga bicara ogina provokator, Bu? Setang mallino. Ini marommo terjadi. Itu. Jadi, degaga iya ko bicara akhlakki, tania bahasanana paccio atau mangcio ko nabitta, to makke molele'na. Nah, jadi kembali kepada persoalan sini teman-teman lebih kengke hadir, makanya kanja'na tu ko tollo mabbere jama mega deceng. Na iyaro heranga makkukkuewe, nacciangngi benena lo masigi'e. De nacciangngi lo bottingnge. De to nacciangngi lo mall e. Lawiro kreasi tauwe, nomoro siddi asenna. Minreng to balui. Nappani megangngi abalana makkunrai iye tu kolloi bottingnge na iye kolloi masigi'e. Iye kollo bottingnge lo metu mappasilolongeng. Mappoto baru ko je tu, samperotang. Baju baru je tu, nase pembagian. Paling lucu, iya tu makkunrai ko lo bottingnge, Pak, tabe, 90 na persengngi tu makkunrai lo bottingnge, melo millo mite bottingnge. Itu, iya na pura nita bottingnge nasendo, makko muaro pale benena. Aga ni lolongang. Itu, lah, hei, maka nabiccu benena, nasai, nappi mettiji kelas 3 sanawiyah. Itu, nasala tania tongkokna, ya, yaseng. Nasa kuwita karata lakkena maneng kena bubene. Magi ne ko memmaturu i. Pada lengi pakkitanna tau itu. De nawedding pakkita te pake mukkuru pakkitana te de nawedding nasaba ero te manili maddupa-dupang. Pada mate di makkunraie. Menteri lalong ke makkunrai makkeda, "Iya ko iya je naseng, moje digaja mana yang penting magaretta i tengkero." Anakku nappa muto tu mappiara iti lai. Iyana itu mutama mappiara iti lai ko betul naseng iti lai panganre-panganre di natello. Aja lalo takapopuwi di cewek makkeda, "Yang penting je magaretta namo digaja mana nappa mu asaurang." Mampi iti lai ciddimi tapi asaurakko. Itu di apa natello. Mappattellumi. Itu. Ini contoh sini teman-teman bikin ayat lalu sini. Jadi makanya iyaro, iyako tollo bottingnge marommo tu dosa mi poleang. Iya, dosa mi poleang. Tapi ko tollo masigi aga cerita, uppanna mammaulu tauwe, uppanna pengajian tauwe, niga tau maccarama, kan begitu jadi cerita di masjid. Tapi yakin insya Allah, kalau perempuan itu saya yakin paling banyak masalahnya. Nah, tempat yang paling tepat menyelesaikan masalah, Bapak Ibu, tabe masjid. Dena gacco kanja masigi tu yonroi manganro-nganro, okko Puang Allah Ta'ala. Ini penting ini saya sampaikan. Apalagi di makkunrai, paling mega masalahta tu makkunrai itu. Apa namo lakkenna mi selingkuh mau situ? Cocok mo ga, Bu? Pasangi salah. Ih, betta anakna, sibuk emma e, engka mopi bapak e mappelo-pelo. Kenapa? Memang perempuan begitu perhatiannya terhadap ini. Jadi ya kongka masalahta, de gaga co kanjai, laoki masigi i, onrong maddarari ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Jaji nappai misale bolae, jokkata bawang makkeappalang, lettu ko masigi, puraki massempajang mangaribi to massikkiri to millo doang, pura matu ero, makne tauwe, makanja to monro mangaji-ngaji lettu issa. Iya, aja menna ko idi oranewe, degaga alasang. Apalagi sini tomatoa malebbi kengke hadiri, iya ko okko masigi nyaman. Alhamdulillah masigi ta luar biasa. Iya, tapi lebbi pakanja'na iya ko AC napake masigitta. Iya. Luar biasa. Itu penting masigi makkukkewe, Pak, harus nyaman. Iya, tabe di. Iya, masigi makkukke harus nyaman. Iya, harus aman. Masjid itu. Iya. Mappammula tamaki lokasi, perlu ipakanjaki masigi, oh, makko makanja, orang datang senang. Lebbi pakanja'na nangnge mappammula ko ajjinnikengngi, makanja to ajjinnikenna. Tapi wita makkukke pa ajjinnikengngi tabe. Megangngi wita ajjinnikeng masengngi, na iya mapaccingngi. Iya, iyanatu perlunna itu, yasengnge mappepaccing, malaki tau le pagaji. Tabe, harus berdayakan jamaah. Sappaki tau kelino kali idi na pale sappo, makanya kurang-kurang mampu kasi, degana jama-jama, mako idi sappo paccingi ajinnekengnge. Melo ipel-pel, bara aja napada ko penno awu, contoh rekiro. Iya. WC we de nagaga pada-pada ko WC ko engka masigo tamai, Pak. Dega pallacakna, la ilaha illallah. Terpaksa ko to teme siwali aje we ko pintue. Apa tu mito ko to teme nangka to tama. Jadi le tokkai pa pintue nappa to maddengkeng. Apa iya dio biasangi teme tettongi, Pak. Tabe. Karena sebab lawissengi hukumna, sunna to tuda teme yang kedua dari segi kesehatan, marommo nakenna tau itu lasa iya ko tuli teme tettongi, Pak. Ah, ini prostat termasuk. Iya. Jadi yasengngi mega balana yakko macam masengngi anu, lebbi pa balana WC we ko diga pallacakna. Iya. Maderri to teme ka, oriko ko pintunna. Iya. Okkoi pintu e monro ri e. Nappa to teme. So salangolonna je, rekeng ro apa aga na megora, kama to teme tappang ka to tama. Ah, jadi itu harus bersih, insya Allah. Nekia makkukkewe atoro'na, engka pa tau yala sara, Pak. Masa dega tamakalele taseddi ko mapaccingi Grand Mall WC-na na WC-na masigi. Itu mall e, Pak, jarang mall tidak bersih WC-nya. Siapa punya? Tania selleng. Milik pribadi. Masjid milik umat yang paham bersih, suci, itu bagian daripada iman. Tabe, saya kemana-mana selalu sampaikan ini, malah di YouTube itu. Iya. Pura manenni walami ro, malang kalalo wi tau runtu pattutu kerang usu barelle. Napana tu kapang tengkalinga. Kada ka wi kanja pa pattutu kerang na tau wi usu barelle. Engka to wi taga care-care to do aju. Pattutu kerang maneng ero, okko maneng mani tanau gilo runtu makkero. Masoli ga jero pattutu pakkerang ero, dena masoli, Pak. Magai nasaba degaga seddi tau malai sara ero gagai. Tabe, saya minta maaf dengan sangat ini. Makkukkuewe musti pakaji mettoni tauwe, Pak. Engka masigi o pole ko Wonomulyo, wo, paccinna luar biasa, Pak. Sampai lo sappa ketua panitiana makkedaka, aga tagorengngi masigitta Pung Aji naliwa paccinna iya WC-na, Pak, assaki liwu. Makkedaro ketua panitia, "Ustaz, buka pendaftarangnge, pendaftaran penerimaan cleaning service masjid." Woi, gana to mendaftar. Na siddimi me tarima. Sekalinna tarima ye siddi lakkenna, maccoe benena mappaccing sibawa anakna, magai 3,5 juta gajinna siuleng. Pada gajinna pegawai negeri, makko metto pernah cocok, apa memmanre tauwe. Dena cocok tu dipake tu, ikhlas-ikhlas ko je na. Aga lo ikhlas na dena sesso mi ye. Assesso. Aga ikhlas ko digayanre. Iko nai. Napoda siseng anggota se iko nai. Nuli doang esso mi mulari. Cumanna makkeda sessumi paccingi de paccing seharusnya, taruhnya paccingi mi melo to. Tapi de, assessu tettemi. Apalagi tu Pak rajinna ko tu mappaccing WC apa ciddi makkatenni bunduru, ciddi makkatenni inga. Rajinna tu. Apalagi ko WC makkunrai. Tabe tania makkeda pikki, makkeda masengngi mitu timi na makkunrai na urane mitu. Iya. Ini bahasa fikih, silakan tanya sama gurutta itu. Wengerra waktuku magguru fikih, makkeda iya ko timi makkunrai, sessa pa iya ko burane mi pacci-pacciki mi. Iya ko depa nanre-nanre. Kan begitu. Weh, mage nasi makkoni ro. Saya minta maaf ini. Makkukue, Pak, iya ko mabbicara keikhlasan tauwe, Pak, napahala dette ko tana Mekah. Okko Masjidil Haram, Pak. Okko Masjidil Haram, tabe. Di Masjidil Haram itu mappammula mapperru-perru tauwe sabung, mappappel, ipagaji maneng okko Raja Arab Saudi. Degaga yaseng itu makkeda ikhlas-ikhlas ko na dena gaji. Aga namanya anre. Iye, masalahna tu ko mole, ta coba gare ko tamaki mole. Engka metto tu tudang makkatenni pappel, tudang metto ko sida yolona WC. Menterri tane teka aga rasa pappacci padaku, aga patudang rasa dui, ite. Nissa maneng muje. Iya ko masigita, amo de tatudang. Makkomoro makkeda, iya naele nati paccingini, paccingini insyaallah. Iya. Saya di pesantren, Pak, satu lokasi dengan masjid. Iya. Tama bang nengka mabboce de, saya langsung kasih tahu pembina, suruh anak-anak bersihkan. Maga kalellekko makkete masigi, macaripa, masengi, dega karanna, engka lalo anggota kasi pura korban. Ipaleppangi teme, teme jolo, nappa nukka karangnge, de apa najala uwaena. De naga pada-pada. Gorai, "Ustaz, ewaika." Magi nase, de najala uwae, pura ka teme. Iya, oh, pada bang mena ka lette banu kutu siwalihi. Manyameng muti akkatenni. Di oranewe to. Iya ko ceritangngi ro anggotaku ro, cenni je ko ceritangngi kasi. Sibaka terakka mancaji pegawai negeri. Ini penting, Bapak yang hadir. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat. Masjid itu harus memang di-manage dengan baik. Iya, insya Allah, apalagi masigitta luar biasa. Wah, loppona, jamaahna luar biasa. Sumbanganna menurut informasi luar biasa. Coba. Iya. Nah, seterusnya. Aganna pi mai accuru Nabitta selain ibadana, yang kedua akidana. Tabe, yasengnge akidah asisumpungengnge sibawa Puangnge. Tabe. Didi akidana tu Nabitta, la ilaha illallah. Aga bettuangenna? Degaga puang selainna Puang Allah Ta'ala. Aga bettuangenna? Degaga wedding yonreng millau adisi-disingeng selainna Puangnge. Di, alena massabari tena malasa, alena to padising, koniro millau adisingeng. Degaga wedding yonreng millau dalle selainna Puangnge. Bahaya tu. Takkajennakka wettunna loka studi banding okko Jawa, okko ka yase otoe, makkeda ro sahaba'e monro koro, "Ustaz, itu Gunung Kawi, mita ro bulu'e." Maka magi na paling banyak datang di situ orang Bugis. Makalilling usedding, Pak, Pak, ogi ka. Kada ka, ada apa datang di situ? Makkeda datang di sana minta kekayaan. Iya ko sogini berhasili, lisuni maggere tedong, maggere bembe, baru dia hadapkan di situ. Ah, siaga panrita tatanai agamata sangat melarang seperti ini. Tabe, iya ko passempajang, tabe ya, iya ko passempajang pabbelleang, macarepa mi appalanna sempajanna. Yasengnge macarepa wedding mui cek-cek na makanja pemeng, tapi iya ko passempajang nangka nonreng millau addisingeng awatangeng dalle selainna Puangnge, dena macarepa, maruttungngi. La ahbatanna amaluka, Puang Taala makkeda ro palette minyak e. Maruttung amalatta, appala sempajang, haji, runtuh. Na iya ko maruttung ya gagae, maka wata mappakedde. Nah, ini. Jadi siaga nangero millau dalle, millau addisingeng, millau awatangeng, millau allakkaiang. Iya. Ayo wita jete makuke, Pak. Magi jetu nasahae. To markota. Laku aya semarkota nasai to marakkota ajang. Tuli janci-janci miji naseng. Jadi nasai terpaksa dukun bertindak. Wah. Hebat tu, iya. Iya, makkeda kakinruki millau, naseng kageri kurustas macca, ya, laku itabe missemmu giro. Melo italawi, naseng de puda toma, laku de penallakka itu. Naseng manengka ka, piko cerata idi. Misuruki baca-bacaki na, nalakkai na, nalena de penallakkai. Na cabanna jagoi, mallakkai jo alena, mo bali bolana, pallakkai mana tu cabanna jagoi. Desa na marigaga millauki barakka, makkeda tajappi-jappiangnga. Baca-bacangngi Fatihah, mammagi-magi pura winung, manyameng-nyameng pakkitanna tauwe. Desa na marigaga, atauka lokkoki Puang Allah Ta'ala millau, iya ko to massempajang, narapi sujud paccappureng, bacani makkeda, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, aja kasi mitaka ale-ale, ale-ale matinro, ale-ale manre, ale-ale. Wa anta khairul warisin, idi na wakkele kaminang makanja. Iyanaro tabaca. Aja na tolo massanro, apa namo sanro, de to penallakkai. Dikacau Puang Allah Ta'ala to. Maka kanya Puang Allah Ta'ala yunri milo. Tabaca ni ro insya Allah. Tapi tabe, aja na mele tabaca. Nappai kelas siddi sanawiyah, napagguru nana, aja muju hulu. De na pada ko markota ni, batto na marakko tajeng. Turi janci bawang makkeda pura malleppe tau. Pura si malleppe naseng pura pi mappassangke tau. Cappuni ati mappassangke, de pale gaga ulunna. Iko, itani makkeda, oh, weddinni kasi anakku mallakkai, apalagi mungkin peraturan pemerintah nangnge narampe alena Pak Desa. Tabe, Bu, di, sekedar informasi, Sidrap, Pinrang, Soppeng, melo tassisebbu tau massarang sitaung. Ternyata loka Wajo, wih, 2000 berkas antri ko pengadilan, melo massarang, kamu ammai, lima pokkoe. Ya mengkalinga langsung nih. Coba bayangkan, Bapak sekalian. Magai na mega to massarang, ternyata diteliti, paling banyak terjadi perceraian bagi yang terjadi pernikahan dini. Yasengnge pernikahan dini, nappai kelas siddi sanawiyah, nappai kelas tellu sanawiyah. Ih, engka lo biasa pesantrengnge, kede meka mala anakku ustaz, ka magai naseng engka jero to manu ko sipuji-puji kalahe. Nappai jitu sanawiyah, nasaga na mega orang, Pak, nenena maseke. Nenena sinappa lanreseng, makkeda naseng nenena lebbi musse na baja. Dega mawi te decenna appoku. Jadi naseng makkuni ustaz, passe pallakkai. Senna pura pallakkai, turingkani lakkainna mattajeng ko kamara'e. Mitaui tama benena, apa maka loppo lakkainna. Nanappai sanawiyah makkunrai. Cobanna pada mui paccaramai lakkainna. Weddissa makkeda anakmu. Tu maloppo, bah. Masiling kasi. Inilah banyak terjadi perceraian, Pak. Apa sababna tu terjadi sing perceraian menurut wissengnge pernikahan dini, bettuanna mele pallakkai. Makanya pemerintah tegaskan itu, Kabupaten Wajo ini tidak akan dapatkan kartu nikah sebelum sampai 19 tahun. Iya manenna tu napikkiriki pemerintah, apa mega ero massarang pernikahan dini, depa narapi 19 taunna, inaro mega massarang. Yang kedua, persoalan ekonomi. Iya to mega massarang, Pak. Apa ero wita makkunrai makkukkue, silalona pura pubene, tapa melo yebbu areng bola. Ini jama-jamang malanra mi kasi. Yang kedua, banyaknya terjadi apa? Banyaknya terjadi KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Te. Iya mega to, Pak. Engka tau pura maka ka, dega nawedding diurusuki. Bettuanna to mancaji to matoa. Makkeda manero makkunrai, marejjinni kapang Ustaz, ka magai. Makkeda iya biasa Ustaz, iya kongke lisu tengnga benni, de nengka de namacai. Lawisseng makkeda maboi, saya masih bisa mengerti. De nengka de namacai kongke maddi bola, Pak, mabo tengnga benni nengka lo bolai. Mabo ke mabo siro, oh, de to wani seddi. Iya mana terakhir Ustaz e, de no melo kasi mellisu aja na taurusuka, maka magi memang nase. Nabolo ka we pallalakkekku. Bayangkan, Pak. Iyaro pelaku sendiri pau makkeda, nabolo ka we pallalakkekku. Cabana mana tappaku nabolo sas de nagaga siangkekku. Alamo de cina lakkekku, makukkewe aja na taurusuka, Pak. Napokasi keda aja na cauna. Cauna naseng. Ini kekerasan dalam rumah tangga. Ini penting. Apalagi yang menyebabkan orang banyak cerai, termasuk banyaknya terjadi perceraian akibat selingkuh-selingkuh. Iya konangnge tabe, Pak Desa. Iya konangnge makkeda Pak Desa, anana'e mi maladde nappa lanreseng solangi HP. Wih, tabe Pak Desa, lettu to matoa makkukkue. Iye. Apa de aga-aga anak-anak selingkuh? To matoa maneng mi tu selingkuh to engke benena. Biasa mo tengkalinga ceritane riasengnge komandangnge. Maneng kaji naseng tuli mabbil-mabbil, makkeda lakkainna, "Ih, ayasa komandang." Makkeda benena, "Aja sa komandang, isengngi komandang punggawa." Jadi ko mabbilli, makkeda komandang aja lalo makkai. Sabbara to kasi benena, anggota majelis taklim, pole tancumpurai. Isenna wenni, mabbil si nasi, makana ripa mabbil. Nasa isengngi punggawa harus selalu koordinasi. Keluya, wedding to naseng. Makko si kasi benena. Purissa, tengnga benni. Ih, mabbil si, makkeda makana ripa mabbil nasi iyo ko tengnga benni, nabbil tu penting ladde tu komandang ko makkero. Aja lalo makkai ndi, de sinakkai kasi. Tapi nasaba meloni mappitangngi Puang Allah Ta'ala, matana'ni lino, apa iya tu anu masalah, apa iya namarepa, de nawedding de nubba. Ih, apa ko nappai ciceng balala tau napakasiri Puangnge, ko nappai ciceng. Tengkalingai. Engka biasa pangai tikka wettunna masa Umar. Iyaro pangai le tikka le bawa loko Umar. Makkeda ro pangai, "Taddampengka Umar, nappakku minnau." Makkeda Umar, "De napakasiri atanna Puang ko nappai ciceng, mabbelleko." Pelajaran to iro. Jadi ko engka makkunrai kasi masolang, ko nappai makkeda nappai ciceng, mabbelle iya tu. Iye. Makkoto tu selingkuh e. Meloni mappitangngi Puang Allah Ta'ala. Magi nengka ele'i, tamai WC we lakkainna kamara mandi, mabbelli komandangnge. Makkeda benena, "Muhammad, mabbelli komandangnge." Siladde'ni gora benena, "Hei, mabbelli komandangnge." De nengkalinga. Magai itutu'i parengkalinganna ko Puang Allah Ta'ala, pa meni mappitangngi Puangnge, matane'ni lino nonroi. Siladde'ni gora-gora, tappa engka patunjuk, makkeda, "Akkai ipacaggammai punggawamu. Ipacaggammai lakkaitta, akkai." Nakkamani ha. Tappa makkeda, "Di mana ki sayang?" Hi, wi, manaka komandang masayang-sayang? Makkunrai tupa. Ai, tanana je komandangi, nukka manengngi ro WA-na sella selingkunna pa nakkeda komandangi. Engka kasi kopi pura nabbiareng, nabuarengngi lakkenna, ipacuru HP koro kopi. Makkedai ro benena, "Inukko kopi komandang." Patamai HP we ko kopi e. Engkai lakkenna massu. Makkedai lakkenna, "Magi ndi, naseng mabbelli komandangnge." Keke pole HP naseng minung kopi. Metto na, turi macai mani je. Iye, minung kopi naseng ka, yaseng naseng kaya lo minung kopi. Weh, 2 taung nappa naseng mubelle. Ternyata selingkuhta. Iya makkukkue nasengnge, salaina okko bolae sibawa anakta. Coba Bapak sekalian. Jadi iko makkukkue, Pak, turi salangi-salangi anak e, lettu tomatoa, Pak. Iya, perlu diparingerrangi, engka to pura kepala desa polaka tabe, Pak Desa. Makkeda Pak Desa ro te kampung Ulawi, makkeda Ustaz, rampe-rampe cedde makkunrai ka magai. Naseng makkukkue sesa benewe, benena je nala kisar nataro HP. Te, Pak. Turi ma-Facebook bang naseng. Lemmu nyawana apa pada kali loji musajiang alemu nasadia maneng muatui. Lah. Makko garo pole naseng makkuru kue. Pak Desa ro pulang apa siddi kampung pole. Mega tungga to tu, Pak, lebbirenni HP-na, pesse naiye male sara lakkenna. Iya. Mega to wita to makkukkue, Pak, teddi lakkenna. Tania anak-anak, teddi itu biasa panganana. Mega makkukkue no, engka to na pangatau, tau loppo. Tapi saya minta maaf ini. Makanya mengantisipasi. Pekko cara mengantisipasi anakta? Antisipasi anak dari HP, patami pesantren. Apa iya pesantren ini, Pak, aturannya hampir semua pesantren aturannya tak boleh bawa HP. Engka pesantren teko Masebe, Pak. Pesantren Al-Hasyimiyah, khusus penghafal Quran. Ya, saya selaku diberikan amanah sebagai pimpinan, 175 anak-anak okkoro makkapala Korang. Engka pole Wajo, Soppeng, Pinrang, Bone, Makassar, Polman, bahkan ada dari Palu. 175 anak-anak okkoro. Alhamdulillah, okko Massepe. Ya, okko makkeda Massepe, insyaallah de' nasala tau itu okko Massepe makkeda. Ke monro pesantrenna koe Al-Hasyimiyah, napitanni tau, tapi khusus penghafal Quran. Anak-anak tak boleh bawa HP. Ada ibu-ibu, pekkoni sas komika kasi mabbicara anakku engka penting. Ada HP disiapkan di kantor. Suro bang anakta lokko kantor e, meka mattelpon siba emmakku, taccappu diku. Boleh. Malasaka, boleh. Begitu. Iya, nappa ni pesantren terus, tasseddi kamara, tallima mi anak-anak ise'na. Setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar ada tempat cuci. Tallima mi anak-anak. Siana waja uleng-ulenna, 600 sebbu. Agi ro 600-na? Ekka tellu manre sesso siwenni, ipattombo topa. Ipattombo. Balala tu kapang tengkalinga pesantren mappattombo. Oh, koro, Pak, pattombo metto nae, tapi nanrena mi pattombo, pakkanreangngi aja. Cappu kitu. Nah, jadi itu pendaftaran 3 juta, iro 3 juta, engka di lamarinna, engka di kasoro'na, engka to di pakkamajana siula, engka to di sumbanganna. Masempo, Pak. Iya, magai anatta iya nennengi. Iya ko tanennengi wijatta, masukkan pesantren. Iya moro jolo, Bu, makanja mabbicara ko idi. Malebbi, napakke ada mabbicara, iya moro jolo. Iya ko engka to matoa bali-bali ko anakna tabe, digangketta idi to matoa itu. Iya nabbali-bali anatta e, nappa SD mabbali-bali ni. Iya ko SMP matu, naleppa bali-bali ni. Tabe. Olehnya itu sininna to matoa malebbi kengke hadere, iya akidana Nabitta, de gaga wedding remillau dalle, adisingeng, awatangeng, allakeyang, kecuali Puang Allah Ta'ala. De gaga cau itu, perbanyak berselawat, aga hajjatta. De gaga cau itu, insya Allah, ko engka hajjatta, tagarusu massalawat. Saya selalu sampaikan, kalau Anda ingin berselawat, usahakan minimal 100 kali satu hari. Ko meki mite barakka'na salawat e. Tabbekka 100, sesso aja tellai, tausahakan aja tellai. Iya, ko meki mite napa? Ero niatta insya Allah, hajjatta insya Allah. Apa? Berbanyak baca salawat. Iya, ko salawat e kega mita baca. Wedding mato makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Wedding mato. Meloki makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad," cocok mato. Meki monco-monco, "Sallallahu ala Muhammad." To? Iyaro muncul ada salawat Jibril asenna, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Tuda-tudangengngi. Aja musampingkan, engka tau ita tau massikkiri, maccurita lari bilang-bilangnge, nakku massikkiri dia aja tauwi. Lari bilang-bilangnge, tapi maccuritai. Iya ko tu memang massikkiri miki barakka'na, tuda-tudangengngi. Na detto je na metta. Astagfirullah, 100. Salawat 100, la ilaha illallah 100, insya Allah. Iya, iya mo batta jam tellu. Sikkiri. Astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, la ilaha illallah. 300 mana. Iya ko de tulle jama subuh pura massempajang subuh melo doang. Wedding mato puraki massempajang duha, wedding mato puraki massempajang assara, wedding mato puraki mangaribi. Yang penting diusahakan dalam satu hari 300 ini. Kalau tak mampu 300, cukup Allahumma salli ala Muhammad 100 kali. Nah, itu. Yang terakhir saya ingin sampaikan, akhlakna Nabitta metu yaccori. Maga ampe-ampe Nabitta, ampe kedona Nabitta, de napoji peddiri atinna tauwe. Nabi selalu mengingatkan apa? Makkeda na Korangnge, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Iya ayat ewe, nigi-nigi tu ribaca ko pura mangaribi siba subuh, de namate ko tania ko bolana. Yasengngi ayat wuju ri bolana. Nah, ko tu, ko lo sale di surah At-Taubah. Ijaro, yang kedua, makkeda gurutta iya ayat ewe, wedding to yasengngi ayat pappalampe umuru, tausahakangngi baca namo mani ciceng, pura massempajang subuh sibawa massempajang mangaribi. Aga ise'nero? Takkappoi telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Siapa itu? Nabi Muhammad. Kenapa Muhammad? Azizun alaihi ma anittum, bettuanna sarana tauwe, maladde napusara. Itulah Rasulullah. Maladde napusara sarana tauwe, aja tagilingi. Sarana te purio, riona te pusara. Siriati asenna. Iya ko siriati di bola ko idi, de gaga asolangeng lino ahera ina siriati. Iseng-isengngi siriati, isengngi siriati, siriatinna. De napaja siriatinna, de ji namanyameng nyawana mite bali bolana madeceng. De namanyameng, melli te oto namo kalesso-kalessona minaponi, pip, pip, pip. Nasa, "Ih, wangkalingamu." Tero, napadana coba mita bue. Wangkalingamu naseng pada matu ko pujiangnge. Massumbang sibali bolana ko masigi teppu asenna. Matesi nasai. Pada manatu ko pujiangnge. Mama nati teppu, teppu aseng. Mu mana massumbang tauwe. Teppu asenna naseng tu kapujiang, assumbang toni. Teppu te asemmu, berak genna ko dua kapujiang. Manakka manamu massumbang te teppu asenna teppu kapujiang. Ternyata pale tau nakenna siriati. Hati-hati ki, Bu, abalana siriatie. Aga naseng Nabitta? Al-hasadu, ya siriatie, yakulul hasanat, nanre decengnge. Kama takulun narul hatab, pada-pada akkanrena apie ri aju marakkoe. Bettuanna, appalang haji, mo haji purada, cappu to nanre. Degaga talolongeng matu, abbere jamaketta, puasata, sekketta, semua termakan. Kenapa? Itulah penyebabnya kalau orang kena iri hati. Tapi Nabitta, sarana tauwe maladde napusara. Jadi kongka bali bolata masara, bali masara, tulungi gangka tullewe. Itu engka bali bolata digawa werrena, turi engka matoki turi mattigerro. Napake ngapu ami? Makkeda bali bolana, "Cia mana mabbettu wettammu." Magi tenna mubawanni, pale ko missengngi makkeda kasi degana, anri bawanni, iyaro bawa lolongeng bantuan werre, to? Gaga lolongeng bantuan werre koe. Ah, iya ko pole ni male werretta, lettu ni bolata, tingka-tingkalingi bali bolata, makkeda la de kasi gana anri maperri pinaiya, paletti banni lokkoro. Kada idi na male sappo engka mo ya cedde, we cucu iru. Iya mana ko makkeda lotokko. Alako. Ah, ini tidak benar. Iya, apa mega kasi makkukkuewe weddingngi lo bantuan, lo bantuan, termasuk ko kampukku. Engkani makai lelo boleh naseng terri, nappa majjulu ko kebabangi na terri. Ih, magi ta terri naseng tedding asakku di. Lo pakacece apa nakuniga malai. Nasai deje nakkuaro. Ka magi pale makkeda ki tedding asakku kede. Pura ka lolongeng werre di nalenya asakku. Dega je runissengi naseng tauwe kuro makkeda janda ka iya. Dega jama-jamakku. Maka de iya po bantuki pekko carana, naselloki jolo kantor lurae, jiloka kantor lurae, makkutanai ka magi dega asenna i janda ewe bali bolaku e. Makkeda Pak Lurah, makko tetu aseng sas pole kecamatan. Jaji losi kantor camat, siruntuka langsung Pak Camat. Aga kariba Pak Ustaz, makangka je bali bolaku kasi teddeng asenna. De nalolongeng werre nasawa, iya nasa de to nisseng ko makkai tu, Pak, nasa makko tetu pole. Ka aga napole podangi jandaku ro. Makkeda Pak Camat podangi jandata ke sabbaraki. Lisu to napodangi. Makkeda ka sabbaraki gere nasa Pak Camat, makkeda aga lo sabbarako de gaga anre. Jaji lo podangi lo bali bolaka pake bani tello doang na naiya insya Allah maliaki werre. Alhamdulillah. Saya Bapak Ibu yang hadir, tappa seddi terasa iro makkeda we maga nako to perlu kasi makko tappa ria werre, paddoangenna de nulle mpala. Iye, apa ingerra tu tatu mapeddi. Iya ko to memang nakkeda indo e jolo nak lo winra werre cinampe. Iya nangka indokku pole munri makkatenni werre kanto-kanto biccu mario napa. Padahal napinrengeng miro. Inilah yang membawa saya, saya pikir, sedangkan napinrengeng mite werre liwa riowe. Iya, iya, alhamdulillah, de to si mapinreng. Meka mabbagi-bagi werre. Aja mona tamme kata 10 mo sa siuleng. To? Siaga 10 sa, ina ro ta 10 kilo. Ani ni 25 kilo ko dituli ta 10 jo kilo mo lima sa mi yolo, to? Nah, yang matu komite insyaallah. Nigi-nigi tau mabbage 10 sa makkukkuewe, rogi mi ko 10 mo pa sa to pemeng. Kenapa? Allah pasti tambahkan rezekita. Iye, aja tami to massidekkai to mato mabbere, Bu. Iye tu dui, dui, dui yabbereang, wedding jaji engka lasatta napajjappa Puangnge, lebbi pi ongkoso'na bennengngi to mabbura. Iye, dui, dui, dui yabbereang, wedding jaji engka anatta napasukses Puang Allah Ta'ala. Dui, dui yassidekkang, wedding jaji engka jama-jamatta napallomo-lomo Puangnge, tololongeng dalle insyaallah. Jadi oleh karena itu, dua, tellu yaccuri ku Nabitta, pertama akidah, sana, ibadahnya, loki mabbere jama intinna ye. Yang kedua, akidahna, aja lalo gaga tonreng millau adisingeng awatangeng dalle dan segalanya, kecuali Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Itu perbuatan musyrik, masolakki pallino lettu akhiratna Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yaghfiru ayyusyraka." De naddampengi Puang Allah Ta'ala dosana to engkai mappaddua. Coba Puang Allah Ta'ala makkeda. Oleh karena itu, insya Allah, mamagi-magi barakka'na hikmana maulid e, upalettukekki iyewe, pada tollisu mannawa-nawa mappikkiri, pekko carana nelolongeng asalamakengnge lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Taddampengika narekko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.